Aku udah males sama yang namanya pacaran. Kalau mau serius, ya ayo. Dan kalau cuma ingin mau main-main, please, bukan aku orangnya. Percuma juga, kalaupun ada status tapi komitmennya palsu. Untuk apa? Sekarang mah, jalani aja dulu. Kalau pergi ya biarin aja. Jodoh juga gak akan kemana kok. Ibaratnya gini, aku yang punya rumah dan dia adalah tamunya. Soal datang dan pergi, itu urusan dia. Dan aku juga gak bisa maksain dia untuk tetap tinggal. Ya gitulah hubungan men. Simple kan? Semoga bahagia. Bye.